Mi mester bisa mi no tin niun problema ku Dimas, mi tin mi tabatin Problema mi ku ta to. mi no mi tabatin diferencia di opinion, pero mi mester bisa bo honestamente ora ku ami no tin problema personal ku niun hende. Katy Pascal? Mi no tin problema personal kuné. Nos por tin un diferencia di opinion riba kiko ta mi maneho, kiko por ta mi intencion, Kiko mi ta verwagt di dje pa su koperashon? I bo mi mester bisa bo honestamente, nos tin un, ultimamente nos tin un tremendo ambiente di koperashon. Entre minister ku Cathy Pascal of? Tambe, no solamente Cathy, pero ku ku Monique van Wilgen, ku Mario Wever, ku Sergio de Cuba, ku tur e hoofd di e afdelingennan, ku tur e trahadornan. Na e momentonan aki bo tin un minister di Dimas bo dilanti ku ta kontento ku tur e trahadornan. Tito, no, mi no sa kon pa splika tur, pero TUR, tur e trahadornan, di ful ariba te abou, mi ta apresiá e koperashon ku nan ta dunando, e maneho ku nos ta hibando ku e maneho ku a Proponé na Ministerat, haya aprobá dor di Ministerat i na e momentonan aki ta den full implementashon. Pero mi pregunta Ki ta dia over di ei, e ki, top. no, pero ki dia ei mi a outorisá pa Cathy representá nos ministerio i gobièrnu di Aruba na un visumconferencia. Ke men, wak, it's never been, e nunka e ta ta algo personal, e no ta personal. Mi, i Tito, abo ku mi konosé otro Hopi tempu. No nesesariamente nos mester ta eens ku otro, pero unda ku nos topa otro semper tin un saludo kordial pasobra loke nos ke logra, abo den bo posishon, ami den mi posishon, no ta un benefisio personal. Nos no ta buskando gloria propio, nos no ta, nos no tin ego, no, pa satisfasé no na edat aki, mi ke nos a, nos a madurá, ami ta papia pa mi, nos a madurá den bida, nos ke logra resultadonan si pa un pueblo. Minister bisa I ora mi ta verwagt koperashon di tur hende i mi ta, den momentonan aki mi mester bisa bo ku mi ta yanda koperashon di tur hende. Pasobra minister bisa bèrdat, korektamente bo tin un maneho komo minister i bo ke implement'é. Pero tur e kasonan ku ta bin, korigí mi si mi ta rubes, a bai hopi kaso i minister, korigí mi si mi ta rubes, a pèrdè mayoria di nan. Sí, por laga. Pero esei no ta na bo bisi ku por ta one can be wrong, but si tur e kaso ta wrong, anto ora por ta minister tin ku bai reevaluá ku e por ta e maneho no ta esun mas korekto por ta. Mi ta kere e problema, e problema no nunka ta ta e maneho. E problema Pero ta por ke ta ta e kaso ta e problema ta ta e forma kon mi kier a a sigurá ku e maneho ta wòrdu implementá. Ehekushon ta E ehekushon ta e ehekushon ku ama eskohé, e ehekushon ku ama eskohé pa implementá e maneho, no, einan einan ta tin diferensia di opinion. I i i korektamente bo a bisa ku ku e dor ku a pèrdè tur e kasonan ei, mi tambe mester reevaluá mi posishon. Ora bon, mi no ta bai sakrifiká e meta di e maneho. Pero si kisas mi mester reevaluá mi approach, esei bo a hasi. Esaki men ku Katy Pascal ta keda na Dimas awor aki komo direktor òf ainda tin otro plan pa e? Wak, Katy Pascal ta direktor, direktora di Dimas, no? Si e ta keda òf no ta keda, algu ku ta keda ta ta na dje tambe, komprendé? Si, pero si, pero minister no ta bai tin mas kaso kontra dje pa sobre minister no ta den Na e momentonan aki, mi sa si bo ta kere sorprendí pa loke mi ta bisa, na e momentonan aki tin un koperashon konstruktivo i diálogo konstruktivo entre mi persona ku direktora di Dimas i e no ta solamente ku e ta ku tur e personal di Dimas.